vasettucciu. Per fà un vasettucciu ci vole un stampinu, dui à trè pezzi di feltrina, una spungarella, un stigliarellu, una buttigliola di pittura, una misura di corda, un feltru è e trisore, un buccale largu è una pistola incolla. Cù l'aiutu di u cuperchju di u buccale, disegna un chjerchju in a feltrina. Taglialu cù e trisore. Attenti à ùn tagliatti un ditu, nè? Intorchja è appiccica a corda mettendu l'incolla à ogni giru, in pianu. Metti u buccale annant'à u fondu di a corda è cuntinua ad inturchjalla per uni pochi centimetri in altezza. Appiccica u chjerchju di feltrina sottu à u vasettu. Metti a pittura nant'à a spunga. Decora u vasettu cù u stampinu à culpetti di spunga. Hè bellu, nè? Allora, avà tocca à tè.